13 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы фембӕлдмӕ ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц сӕххӕст. Кӕрӕдзийӕ дард кӕй цардысты, уый аххосӕй дыууӕ хойӕн сӕмбӕлыны фадат нӕ уыд. Сӕ иу цӕры Ирыстоны, иннӕ та Тюмени. Дыууӕ хойы курдиат сӕххӕст кодтой хӕрзаудӕн проект «Мечтай со мной» бархионтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъарм хъӕбыстӕ ӕмӕ цины цӕстысыгтӕ рустыл. Ацы фембӕлдмӕ хотӕ 13 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмбалты Таисийы ӕнӕниздзинад кӕд хуыздӕр хъуаг у, уӕддӕр йӕ ныфс бахаста Тюменӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынмӕ. И каждый год говорили, я приеду, ты приедешь, встретимся, опять нет. Хотӕн фембӕлыны фадат нӕ уыд, кӕрӕдзийӕ дард кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Хистӕр хо Черчесты Валентинӕйы хиуӕттӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты проект «Мечтай со мной» бархионтӕм. Уыдонӕй куы базыдтой, Валентинӕйӕн йӕ бон не суыдзӕн Алагирӕй ахӕм дард фӕндагыл ацӕуын, уӕд сӕ хо Таисийӕн баххуыс кодтой билеттӕ хӕдтӕхӕгмӕ райсын. Фӕстаг хатт мӕ хоимӕ сӕмбӕлдыстӕм 13 азы фӕстӕ. Дард уыди фӕндаг Тюменмӕ. Уый уым кусгӕ кодта ӕмӕ йын иунӕг чызг уыди мӕ йын возможность дӕр нӕ уыдис цӕуынмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Кӕдӕй-уӕдӕй ма мӕ хойы мӕ цӕстӕй федтон. Мӕ тынг, тынг, тынг ӕхсызгон мын у, хабар чи скодта, ӕз хъуыды дӕр никуы акодтон, что бауыдзӕни ацы хабар. Бинонтимӕ аныхас кӕнынмӕ ис фаг рӕстӕг, иумӕ фӕуыдзысты ӕртӕ къуырийы. Мӕ зӕрдӕйыл бацин кодта, мӕ хойы кӕй федтон гъеуый, мӕ бузныг фылдӕр ахӕм митӕ кӕнут. Ног проекттӕ, кӕд ма искуы иннӕтӕ дӕр кӕрӕдзийы фениккой. Проект «Мечтай со мной» ӕххӕст кӕны, ӕвзӕр ӕмӕ уӕззау низтимӕ чи тох кӕны, уыдоны бӕллицтӕ. Кӕйдӕр фӕнды уарзон зарӕггӕнӕджы фенын, кӕй та йӕ хӕдзары цур ирон музыкӕйы концерт фехъусын, кӕмӕндӕр та йӕ бӕллиц у гӕды кӕнӕ къӕбылаимӕ хъазын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон Валентинӕ йӕ хойы кӕй федта, йын йӕ царды бонты фӕфылдӕр кӕндзӕни ӕмӕ йӕ нӕниздзинад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Бонӕй-бонмӕ проектмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдоны нымӕц кӕны фылдӕр. Адӕмы курдиӕттӕ фенӕн ис «Мечтай со мной стъӕлф РФ», зӕгъгӕ, сӕрмагонд сайты. Сӕххӕст кӕнын сӕ у алкӕй бон дӕр. Проект аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы ххӕстгонд бӕллиц дӕр рынчынӕн йӕ низ сафы ӕмӕ ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕны. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.